Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Me 2025, cómbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arabi Vision hóboror surhí ókkol. Magbagi Mondhúr Sibong Sayar bazaroré kúli diyé. Bangladecór címa sai BGB ye atonkbadi Mogbagi racthuwár malor bút dóri baade abbar Mogbagiré wafes gosái diyé. Mogbagi Mondhúr uttore Rohingya ókkoloré ek zagattú arek zagat mazé aáza gorá bon gorí félaiye. Boidecór hóboror surhí. Gazzat mazé Israilor zalem fous ókkole bumbari gorí mut 132 zon Folostini mari félaiye. Hóboror húlasa. Arkan Mondhú toónot asé ze Sabon Sayar bazaroré Me mácor 17 taríkor din atonkbadi Mogbagi ókkole kúlibálla ijazot diyé. Mondhú toónot 2024 cónor Jun mácor mazé atonkbadi Mogbagi loiyóre zalem militari kaunsil loiyóre larái solodde thaimot militari kaunsile Mondhúr Sibong Sayar bazaroré bon gorí félaiye. Bor bazaror bútore 380 gánor uore duan asé dé, héçe bútore fañsgán duan Mogor, ar sairgán duan Hindor, ar baki ze duan ókkol asé híin beggún Rohingya ókkolor dé híyan ezzana giyé. Atonkbadi Mogbagi ókkole Rohingyar códor ókkoloré dhahaiyóre duan kúlibálla bóliyóre ijazot diyé. Ar tuáñrar duan ókkol kúliyóre besa kina gorí faribá bóli atonkbadi Mogbagi ókkole hoiyé. Aró tuáñrar duan ókkolottú mal ókkol niyolaiyóre oinno mikká loizai besa kina gorí faribá bóli hoiyé. Zar duan ze tala maijjé hé sabi híba loiyóre ailé kúli faribálla ijazot dibo hoiyé dé, ar noóile kúlto nodibo bóli hoiyé. Héndilla girós noóddo tegilé duan kúliyóre besa kina goríbolla ijazot nái bóli hoiyé. Mogbagiye duan ókkol kúlibálla ijazot diyé dé híyan loiyóre maincé duanottú mal ókkol niyolai loi aiyér, ar kessúye duanot mazé besa kina gorédde híyan ezzana giyé, ar kessúye duanottú mal ókkol niyolaiyóre oinno mikká aní aníyóre besa kina gorér. Becá-becí duanor códor ókkol laráir thaimot mazé zulúmoré bordac gorí nofariyóre Bangladecót mazé aigiyé goi. Ar héndilla Bangladecót mazé códor ókkol aigiyé dé hítarar duanor mal ókkol suri sari ar honíkka dhahati goríyoré loizai nofaribó bóli Sibong Sayar bazaror duainna ekzone hoiyé dé híyan ezzana giyé. Ehón bazaror duan ókkol kúlibálla ijazot diyé dé yían atonkbadi zalem Mog ókkole kiyólla diyé dé aij foijjonto buzí nofarér. Arkanor wotoni koum Rohingya ókkoloré koum ar dórmo forók goríyoré noóiya elzam didi atonkbadi zalem Mog ókkole zulúm gorédde thaimot mazé Arkanor wotoni koum Rohingya ókkoloré duan kúlibálla ijazot diyé, kintu ek farattú ar ek farat mazé, ek zagattú ar oinno zagat mazé zaibolla ijazot noder. Atonkbadi zalem Mog ókkole Rohingya ókkolor uottú códori goríbolla zu goijjé fán lager. Atonkbadi Mogbagi ókkole duanottú mal ókkol loiyóre oinno mikká zai besi faribó hoiyé dé yían atonkbadi zalem Mog ókkole ki niyot loiyóre hoiyé dé híyan aij foijjonto buzí nofarér. Arkanot mazé hár ekkán zagat atonkbadi zalem Mog ókkole zulúm gorédde baade faida gorédde héndilla honó ekkán zaga nái. Ehón Mogbagi ókkole duan kúlibálla hoiyé dé híyanot mazé honó ekkán bed tákit fare. Nafdoijjattú atonkbadi Mogbagiye zailla ókkolore mas saádde 16 wán bút dóri loizai bon gorí rakkíl dé híin Bangladecór BGB re gosái dil. Héndilla Bangladecór címa sói BGB ye añcthuwán atonkbadi Mogbagir malor bút dóriyoré bon gorí rakkíl dé híin Me mácor 14 taríkot mazé atonkbadi Mogbagiré gosái diyé dé híyan ezzana giyé. Atonkbadi Mogbagiye 16 wán zaillar bútoré Mondhúr KNC fore Junor jeçittú Bangladecór Teknaf jeçit mazé aníyoré BGB r átot mazé gosái diyé dé híyan ezzana giyé. Februari mac lótiyoré Epril mac foijjonto bekanuni címa faraiyóre Bormár hékule mas sár hoiyóre atonkbadi Mogbagiye elzam diyoré 18 wán zaillar bút ar 101 zon zailla ar 126 zon zal só dóriyoré Bangladecór címa sói BGB r átot mazé gosái diyé dé híyan ezzana giyé. Arkanor Mongdor uttore atongbaadi Mog bagiye Rohingya ókkolore ek zagattú arek zagat mazé aáza gorá bon gorí félaiye. Yar age Rohingya ókkole atongbaadi Mog bagittú thúkkainda loiyóre aáza gorí faitto de híin uddúa Epril macór 29 tarík lotiyóre bon gorí félaiye de híyan zana giyé. Ehón aáza endilla goríyóre bon gorí félaiye de, ziyól hánar hodir dhílla gorí félaiye. Ek farattú arek farat, ek zagattú arek zagat mazé aáza gorí nofarer. Goto Epril macór 26 taríkor din Mongdor uttore Nancongor mazé atongbaadi Mog bagir siyasi zimmadar ekzon aiyóre farar dhaidhor manúic ókkolore dhahaiyóre miting goijjé. Miting goijjé de híbar mazé Rohingyar hefazoti dhai farat mazé aiyé de óite gile atongbaadi Mog bagir hañsé hóbor diya foribó buli Mog bagir zimmadar híbaye hoiyé. Ehón Fóhalittú Kúlabilot mazé zaite atongbaadi Mog bagittú thúkkainda loiyóre za foribó buli atongbaadi Mog bagir siyasi zimmadar ókkole hoiyé. Ehón farattú niyola gola bon gorí diyé. Kúlabilottú Dargofarar bazarot mazé zaite atongbaadi Mog bagittú thúkkainda loiyóre za foribó buli hoiyé. Atongbaadi Mog bagiye Mongdor toónore kobza gorí baadoloti tana cúkore koros gorí honó Rohingya ókkol zai nofaribó buli hoiyé. Boidecór hóbor. Gazzat mazé Israilor zalem fous ókkole lagatar bumbari gorí aiyédde héçe bútore Amawasi hoóde ekkán amon zagat mazé bumbari gorí 36 zon Folostini mari félaiye. Ar oinno oinno zagat mazé maijjé de híin só mot beggúne 132 zon Folostini mari félaiye de híyan zana giyé. Goto háftat mazé Israilor zalem fous ókkole beci doromor bumbari goijjé de héçe 464 zon Folostini mari félaiye buli Gazzar seheti edaraye hoiyé de híyan zana giyé. Katarot Israil ar Hamase ceasefire goríbolla kucíc gorédde thaimor mazé Israile noya goríyóre zobini larái goríbolla kucíc gorédde híyan zana giyé. Gazzat Israilor zalem fous ókkole hamla gorí 53,339 zon Folostini mari félaiye. Aró 1,21,034 zon Folostiniye zohom faiye. Israil ar Hamasor loráit goto 7 tarík Októbor 2023 son loti 1139 zon mari félaiye de asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé de asé de híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.